Hi everyone, sob manu ke shalom, peace, salam di ase. Aro aji toh moikhan etu stocks toh kile bhal ase, nohoile toh etu business toh bishi ase, hoilebi moikhan kile stocks ke choose kuri ase, stocks toh ki bhal ase alag business para, aji moikhan etu discuss kuribo. First ase, etia Nagaland te ekdam hit jawala toh mati business na, mati nohoile real estate business toh ekdam hit jai ase. Kunba khan toh bishi bishi bi kamai ase. Hoilebi etu la ekta, duita problem ase, etu ekdam alag problem bi thakibo pare, hoilebi ekdam dangor problem duita ase etu la toh. Kile etu capital bishi lagi jai. Moi bi interest thaka para hudisile, mati toh Dimapur te 10 lakh la niche la mati toh pai napai na, capital bishi dangor lagi jai etu business kuribole toh. Toh etu ketiaba toh etu common manu khan karne etu practical nahoi jai. Aro ekta another problem ase, etu mati la business te toh liquidity eman nai, matlab cash toh phat lobole napare. Moi mati kini na thakile bikiri kuribole para nai bole toh etu cash kam ekta lagi jaise. Suppose mati kinise aro hoilebi family te kunba bimar ulai jaise, moi poisa lagi jaise, ena time te phat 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 bikiri kurina cash toh lobole napare. Etu problem ekdam etu bi ekta ase. Hoilebi etu moikhan la etu compare, stocks lo compare kuri jale toh stocks toh etu liquidity la eku problem nai. Suppose apni kini na rakhise, kali porson apni problem kiba ulaise koile toh apni ini etu stock toh in a matter of few minutes apni ini bikiri kurina bi, you can take the money in your account na, ena pari jai. Aro another is capital toh bishi nalage stocks toh. Apni even with less capital, let's say 1000 ho, 10,000 ho, ena bi pari jai capital. Komti lage, moi bi 2000 para he start kurise stocks toh na. And then kunba khan business khan ase, etu khan toh moikhan nijor thakibo lage. Manu ke kuribole dile, manu mon nade, nahoile mistake hoi jai, ena kam bi bishi thake. Let's say hotel khulise, nahoile restaurant khulise, nahoile like moi taxi kinise na, ena khan toh nijor ekdam mon dina on the spot nathakile toh, bishi te toh manu khan toh thik para nakuri de. Kunba khan moi jana manu khan kunba toh restaurant khan bi khuli na ase toh ekdam bishi tahan toh dukh pai. Morning te 3 te uthibo, aro whole day kam kuribo, rati te bi ekdam kali karne prepare kuribo, ena hoi toh ekdam presence lagi jai. Hoile ekta stocks te toh etu ekta bhal toh apni hudai nathakile ho na, apni ekbar ekta company bhal se study kurise, apni kini na rakhise koile toh etu company para he perform kurile ase, apni eni eku kurile bi nai, etu ena ase, nijor presence nalage etu ekta. That means apni, let's say apni kam government job kuri ase, nahoile private job kuri ase koile, you can do stocks ena ase. Etu tu full time la eku nai. Eni etu ekdam bhal ekta advantage ase. Aro another ekta thing tu compounding effect. Stocks tu compounding effect thake. Matlab, suppose moi ekta iPhone kinise na, aro moi la ekta sathi toh tai iPhone nakini na, tai etu poisa toh stocks te dhali dise na. Let's say toh after 1 year, moi la iPhone la value toh, let's say moi 70,000 para kinise koile, iPhone la value toh 30,000, nahole 40,000 te giri jabo toh. Hoile etu manu, moi la sathi kun stocks te etu same amount 70,000 toh stocks te dhalise koile, tai after 1 year tai la poisa toh 1 lakh, nahole etu se bi bishi hoi nathakibo. Tai stock thik kinibo parise koile toh, difference bishi ulai jaise na. Whereas capital toh bishi bishi difference ulai jai. Etu karne compounding effect, etu toh 1 year nahoi na, 10 years te toh aro etu difference toh bishi hoi jabo, drastic, bishi dangor difference hoi jabo. Aro ekta ekdam bhal advantage ekta stocks la toh etu ase ki it's always season for stocks na. Matlab, there are some business that seasonal ase to. Let's say ice cream. Ice cream to ita winter te bishi thanda ase, etu business na jabo to. Summer la business ase na. Nahole ita sweater khan to winter te business to thik jai ase hoile bi etu summer te to etu khan business down ho jai ena na. To moi suppose I'm doing business ice cream, to I have to shift my business during winter. Ena hoi to hoile stocks to ekta bhal to you can diversify na. Apni winter la kunba seasonal stocks te bi dhali paribo, kunba summer stocks te bi dhali paribo, like that na. Ena pare. To itu advantages of stocks to itu ase. Summary te, I'll just summarize. Summary te ase, stocks la advantages khan to itu liquidity ase na. Liquidity la problem eku nai, easily you can cash te loi lobo paribo. Aro capital bi bishi nalage, second na. Aro third ase, apni la presence to hudai nalage. Itu bi ase advantage. Aro fourth, compounding effect na. Fifth, all season na, all season te kuribole pare. Itu ase. Aro itya moikhan, moi short te stock market to ki ase etu apni khan ke koi dibo. Stock market to moikhan jaina mangso la bazar te mangso kinia nishina. Stock market bi ekta market nishina ase, virtual market na. Tate moikhan stock khan kinibole pare. Company la share kinibole pare. Etu ke stock koi do na, etu ke share koi do na. To etu nishina moikhan stock market te companies bishi ase, to etu khan la company khan la share kinibole pare. Etu ase. Aro apni khan moi la video ke subscribe kuri dia karne, like aro comment kuri dia karne apni khan ke bishi thanks. Aro ena support kuri thakibi, moikhan eku grow kuribo, eku learn kuribo. Aro moi next video te apni khan ke etu account tu kina khulibo na, step by step, nahole kun kun app khan chulabo paribo, etu khan bi apni khan ke hikai dibo next video te.